Gwyl y Glaniad. Dros frig y blynyddoedd a atgof yn hoffus, yng nghwmni dyrfa bererin y blin, wyneb oedd ranial, di lwybr, bradwrus, heb do ac heb aelwyd yn oer neu'r hun. Y môr o'r tu ôl gyda'i donnau brigwynion a'r peithdir digroeso i'r pellter yn dain. Ond gobaith blodeuog yn cynnal ei calon yng ngwyneb yr ofn a'r diheithrwch o'i blaen. Ei ffydd yn ymorffwys yn niw a'r dyfodol a hiraeth am rhyddid yn tanio ei bron. Hwyd oes yn ranial yn wlad gyfaneddol a lle oedd diffeithwch yn wyrdlas allon. Ystynnodd y lawon rhamantus y Cymro, lle roedd ei distawrwydd pryd glwyfus lleddf gynt, ac yn enheniaeth o froedd arall fro a ddysgodd farchogaeth ar ddannedd y gwynt. Hwnt hwy a gysegrodd hen daiar y camwy. Ei llafur, ei llydded, ei dagrau a'i can. Ia, a hwy fy neu chadw chwerwed ei gofwyd, ei hamcan yn onest a'i henw yn lai.